Hi a, 2007 lakah hih lak a kik unah hih mun, hih mun ka kik lai a ka inn lawh ana pen uh ana kilam ei ciangah tua hei penah ana masak uh a, hei penah hih mun lak tengah kha dap in ahi a, hei lak tengah tua hei mun a ongna mun lak tengah ka giak a, ka giahna ban cetah hei mun lak tengah kelbuk, ka min kelbuk, hei ka giahna lukhung cetah akbuk, akbuk om, ak tawh kigiak khawm, lukhung cetah sawkbat dia akbuk om cih khawng na mu nuam hi. Nidangah hei munah ka tenna uh, ka tenna masa penpen mun uh ka lak dia. 1997 kuma hei mun Hamiltonganj kici Jalpaiguri District sunga om hei munah nu le pate nasepna ziakah tangtupha gen dia sep ziakah hei munah sawl lut a om uh a, hei munah a khuapi mun pen zaw deuh cih dia town area pen a, Hamiltonganj pen a, hei ah kha khat khawng om zawh nunga hei ah khuata sungah sawl lut a om a, hei munah a om lai unah inn khawng tenna dia zong lai unah mun khat inn awng a om a, hei mun lakah hei khua sungah hei lak hi sikha tenna mun a ci uh ahi a, gingtu mi om ahih leh amau tenna dingin a poi kenteh ci dana huai ngaihtuah kawmin amau le teng ngam lel dingin an koih uh a, huai dingin ah hei ah inn an pia uh a, tuna huai inn kon lak dih. An na kikhek cu an na kikhek ta, ama inn luat lui khat om ahi a. Hei mun ahi a ka tenna masak pen uh. Hei mun hei pen a inn neitu pate tenna, inn neite tenna. Hei mun ko tenna mun ahi a. Huai lai a singinn neu cik khat, singinn neu cik khat a om a, a taw a nuai feet 3 le kim, feet 4 kim lak koi deuh a sang a kibawl ahi a, a nuai ah bawng a om a, huai lo kelpi le a no bangzah hiam om a, ka inn bang uh dap le lui ta sawn lele puk thei dih khop a om ahi a, kel la tam, bawng la om, hei ciangah gim khawng hat mahmah, gimzak dih khawng hat mahmah a om a, hei le Pathian hoihna ziakah kum tampi, kum 10 phial ka tenna uh ahi a, hei munah sikha om a ci uh a, hei le ko le huai lai-in ah sikha om ahi cih ka na thei pah kei uh a, gingtu masa hong om in ah, gingtu masa hong om a, Pathian a hei a sikha lang cihte hong be hi a, sikha lan dan tangpi ahi a leh inn kongah, inn kong, kongkhak pen a sung lama pat a na kikalh in, inn tun ciangah kong bang kiuh ngai in, kong kiuh a kiu in ah hong ek beng in ah hong hong un ci dan in ah, hei ah a gam mite pau in ah cih ciang ah a sungah mi om mah bang in ah a tai ging bang zak dih om in ah kong bang kihong, huci in ah om zel a, huci lo khenkhat pau zil dia ka nu le pate tawh ko cycle ah hei khua sungah ka vak kal uh a, inn ka tun ciang ah bedsheet te khawng bang, ahih kei leh electric gui te khawng bang kiteptansa table tungah na kikoih in a om. Huai dan ahi a, huai zawh nungah kum bangzah hiam zawh nung in ah hei munah Dailenbuk huai kum pek ah hei a pat a meter 20 phial a gamla a om ahi a, hei ah huan sung. Huai munah Dailen haksa gamla lua ci dan a a ki om nung in ah hei inn neite deihsakna ziak ah hei munah inn nung pen a Dailenbuk hon bawl uh a, huai pen ah sikha zawi, sikha lampi a cihte uh ana hi kha dia. Huai a kibawl khit tung lai na le gim namsia thil muat gim zak di dan deuh om den. Huai dan khawng hinte tuah tangpi. Huai lo, gingtu gingthak om a, ka pan ana tuahte khenkhat den ciang a kon gen dia. A mun phak theih lai dia mah ka va en sin himhim di. छोटे छोटे छुआ मन के यीशु प्यार करेला, बगरा प्यार करेला। छोटे छोटे आओ, मैं तो चुनमुनु आओ। मैं तो चुनमुनु आओ, मैं तो यीशु के जाबू, यीशु मोके प्यार करेला। छोट रंगला रंगली आदमी मन के यीशु प्यार करेला, बगरा प्यार करेला। मैं तो छोटे आओ, मैं तो चुनमुनु आओ, मैं तो यीशु बते जाबू, यीशु मोके प्यार करेला। छोटे छोटे छुआ मन के यीशु प्यार करेला, बगरा प्यार करेला। मैं तो छोटे आओ। मैं चुनमुनु। मैं तो चुनमुनु आओ। मैं तो यीशु बते जाबू, यीशु मोके प्यार करेला। इतने बोला। Nidanga dawikhuk om a cihna mun uh, a dawikhuk a en peuhpeuh inn a tun ciang a ki-awk lum ahi ke, kithatuam a ve mah a cihna mun uh tawh va en di. Ka pa le gingta lo a, kum bangzah hiam pai ta vai ta le mumang a tam veipi va kilakna mun. Tunai ah vokbuk dia om a, vokbuk kiangah ei lak tengah ka khuk khat om. Kum bangzah paisa? Kum 20 paisa. Tua chu kivuk khum tai dia, a pai theihna di dan le mun awng om chet nawn kei a. Koi lam a lut ngai diam ah. Nidang a hei mun Murga Para a ci, Murga ci ciang aktal mun. Hei mun nidang ko om tung lai 97, 98 tapat 2020 kim tan, Covid ma kim lak tan khong in te. Hei mun kim lak tengah a bazar ni, Thursday ciang a bazar ni thupi tak om sek in ah, hei ah a khua sunga tuailai omten aktal taichiat ak kici a, huaite ahih kei aktal lianpipi thupite khoi in ah hei munah kisual in an tawi zel uh a. Huai sum tampipi, sum tampipi bawt in ah kisual uh a, kisualsak uh a. Huai ah aktal kimawlna pen a thupi pen khat a suak a. Huai lo lehkha den ahih kei leh bangbang a lottery system a muh theih kimawlna tuamtuam tampi om ahi. Tua sawt hun sawt kuam tak tungah kimawlna om nawn lo, tawpsan ta. Hei mun lak teng, hei kuakna lak teng hi ve. Hei munah mipiten um kual in ah Mipite in hai lak tengah um kual in ah akte uh khai in ah kisualsa kekek uh. Akte khia sik temta neu bang hensak in ah kisualsa kekek uh. Tua hi manah ka pa dinna kiang, a veng sungah nga duhte, nga beng mite in nga va beng zelna Lathabari lui. Hih khua ka ten tung kum un ah Parish campus sungah lui khat a to uh leh mi nih taksi ahih manin dawi om hi ci-in a lui tawh a nusia uh a, kuamah pai ngam loin lau ahih manun ka tun ciangin tua tangthu hong hilh uh a, ken zong a takpi mah hiam ci-in ah tua kawkhuk innkuanpihte hilh het loin Suanthang tawh nu ka va tonpih a, ka va et leh ka mumang in ah nupi lianpi khat hong pai a, "Bawi, nang hih Lathabari khua dingin mi thak na hi a, hih sungah ko teng ka hih manun hong pai ken, thei lopi hong dak kha na hih ciangin ah ciah kik in, ahi hang ka tangvalte uh heh mahmah hi, tua ka omna uh dawikhukpi ah hong dak nawn het ken," ci-in ah ka mumang in hong hilh kawm le hi, warning hong pia in ah hong gen a, "Aw le, hong hawh nawn kei ning ei," ka ci a. Ahi hangin Setan gamla dih a kipai a, a Setan in hong hawh nawn ken a cih ciang va lauh dih cih maw, hi thei kei, pai kik ngeingei dih hi ci-in ah khatvei keimah bekin ah innkuanpihte zong hilh sese loin ka va pai a, ka va pai leh tua zanin ka mumang in ah tangval no 30, mul a dim, mitsan gialgual, lian thilthel ngen hong pai in ah ka inn uh hong tuan hong, hong that ding pai hi ta ka hi uh. Ka pi uh warning pia kong sawl, lau lo a nong pai kik teitei, tun nang that ding ka hi uh hong ci-in deihtak hong kilaipih uh a, ken zong theihtawp suah in ah hong tawi uh singtum khetbuk dan deuh lianpipi hong tawite un ka sat leh thum inn sungah ka sat lum a dawite. Tua pen ka mumang a na hi a, ka khanlawh ciang ka ci bang ling, nervous mahmah in ka om a, ka lawmnu cicing phong a, tuzan ka mumang dawite nong luh kik ve aw, hua guam kuak sung nong pai, hong that ding ka hi uh ci-in hong kilaipih a. Tua ahih man ka kilaipihte thum inn sung sat lum ka hi, pai in va en ni ka cih leh ka va et uh leh cikpi thum inn sungah na si a, kongpi main door pen honsa in na om a. Tua ciangin ah ko zong, mumang a kilai la bang hang a, a bang dia i kong khong honsa om taktak ahi dia aw, hih dawite in bel mumang hong kilaipih la bang a taktak a zong i inn kong hong honsak thei ve maw ka ci a, thu ka ngen uh a, Topa, hih khua nong piak ding leh dawite tungah thuneihna nang a nei pan zawhna tawh hong ompih in ka ci uh a, ka lung uh a muang a. Ahi hangin ah kha thum vel hong pai khit nungin ka inn luahnate uh Edward Mins te bawngno hong mang, a tapate gel bawngno mu zo lo, a pa heh thangpai, a tate inn sung zong lut phal lo, an nek ding zong phal lo. Tua banga a pa heh gawp a hong om ciang, hi kei, hih ci bang ahih leh bawngno zong ai pai kul hi ka ci a, bawngno a zan a zanin ka va zonpih leh tua dawikhukpi kuak sung mah a dawi om hi ding ka um a, a tapate Xavier kici le Kuldeep kici ahi a, tangval nai lo, kum 12, 13 mi khawng hi pan lingleng ahi uh a. Uncle, hua dawikhukpi sungah na pai leh ko hong pai ngam lo ding ci a. No a gal pan hong nei nun, ken ka va en ding ci-in ah dan mei tawi-in zan dak 11 in ah vuah zu, vuah cin ziahziah nuai a, niliap khu kawm, raincoat silh lai, temta khat pua, sailung pua in ah datmei tawh tua a dawi khukpi sung ka va etsuk leh bangmah na om kei a, ei, i bawngno hi a om kei ei, lungdam in ciah ni, i bawngno mu kik ni, ka ci a, naupang tegel ka ciahpih kik a. Ahi hangin a lamdang mahmah ka mumang in ah tua dawite hong pai hi lo napi in amau dragon ci in ah gulpi lianpi, kamka, a khut a khe nei, mihing bang a la kilang thei gulpi dragon lianpi khat in, nang hi ka inn uh hong pai nawn ken ci a, nong pai, hong that ding, hong ne tum ding ka hi tun, ci in ah mual khat panin hong hopih a, kei mual khat ah ka ding a. Tua laitakin patau le lauthawng sim tak a ka om leh ka kiangah a si khinsa ka papi Suang Khua Thang Tamu a om pen in ka mumang in ka kiangah hong om vat a, Thang, lau ken, ken hi gulpi hong tat ngeingei leh ka rifle a kap ding ka hi ci, rifle hong lot zat leh a gulpi in a lau a, gulpi in hong leng mangsan a. Tua ciangin ah a pam a mual tunga keel an ne a gamta lai gulpi in tua keel valh in ah a leng mang a. Tua kipanin kei ka khang lo a, ka mumang a na hi a, ei, ka mumang a gulpi in kei hong vau zel ei ve. Ahi hang ka papi warning piak pen lau a leng mang ahih ciang, hih gulpi in hih khua sung a nutsiat leh bel Topa in hih khua hong pia hi ta ci in ah lungdam in ah Lothabari Topa in hong pia ta ka ci uh a. Tua kipan Pasian thugen hangsan takin ka kipat leh, ka kipat kum 98 kum ahi a, 99 kum ciangin mi 50 bangin Jesu Honpa hong sang in ah, baptisma tang in ah, a masa penpen ding Lothabari Adivasi Mandali ci in ah Adivasi saptuam kiphutkhia in, bibuk neucik tawh leitual a tu dipdiap in ka kipan uh a. Tun kum 20 zawh ciangin ka kep uh naupang khat in pastor hihna len ta in ah, biakinn zong Topa in paka building a hoih mahmah in hong lamsak a. Hih pen a taktak a Satan tawh ka ki-encounter, ka kidona uh Topa in zawhna hong piak a, a kiphutkhia saptuam tangthu ka tuahkhak kong gen ahi. Lungdam ei.